Thought Spirals. Wythos di'r teimlad pan ti ar dren ac mae'r tren gyferbyn yn dechrau mynd a ti ddim yn siŵr pryn sy'n symud chdi ta'r byd a ti'n teimlo'n chwil a diom yn cilio. Wyt ti'n teimlo fel na heddiw? Ffeindia dy hun unwaith eto. Rhestra be ti'n ei weld, ei deimlo, be ti'n arogli, clywed, blasu. Gwranda ar dy hun yn anadlu. Cyfra lawr o 100 i 1, nes ti'n dod nôl at dy hun.